Okay, so Assalamualaikum and good day everyone. So today we are going into the second part of 1.6, basic reactions in organic compounds. So we are going into the last learning outcome of this subtopic here, which is to state the type of reactions in organic compound, which is substitution reaction, addition reaction, and also elimination reaction. However, before we are going into this part, ada satu benda yang kita kena belajar dahulu. Okay, so we need to learn about the reagents and also sites in organic reaction first. Okay, so reagents in organic reactions, they can be classified as electrophile and also nucleophile. So it is depending on the type of site they attack. Okay, jadi apa benda sebenarnya reagents dengan site ni? Sebenarnya reagents dengan site ni is actually reactant. Okay, reactant kita. Okay, reactant kita. Kita akan ada starting material kan. Okay, so starting material ni nanti dia akan react dengan reagent. Okay, and then akan menghasilkan produk. Okay, so produk ni pula terbagi kepada dua jenis tau. Okay, they are main product, and then there is also what we call as the side product. Main product pula ada dua jenis. Okay, it might be major, it might be minor. Okay, tapi yang tu later on lah kita tengok yang tu. Okay, sekarang ni fokus kita adalah pasal starting material kita. Okay, pasal reactant kita. So we have to, kita ada starting material and also reagent. So dekat starting material ni nanti kita akan tengok site dia. Ini dipanggil sebagai site lah sebenarnya. Okay, so site pula ada dua lah, sama ada dia adalah nucleophilic site ataupun satu lagi adalah electrophilic site. Okay, meanwhile tadi reagent pula, just now kita baru je tengok tadi, reagent pula ada dua jenis kan dia kata. Satu adalah what we call as electrophile, and satu lagi adalah apa yang kita panggil sebagai nucleophile. Okay, so usually electrophile ni misalkan letak sebagai E+ sebenarnya. Nucleophile pula adalah Nu negatif. Okay, so kita nak tengok lah what is nucleophile dengan electrophile sekarang ni. And kita akan tengok juga pasal nucleophilic site and also electrophilic site later on. Okay, so electrophile dahulu. So electrophile means electron loving. Okay, so electrophile ni adalah something yang suka elektron. Kenapa dia suka elektron? Sebab at the first place dia sendiri tak ada elektron sebenarnya. Bukanlah tak ada, kurang elektron. So disebabkan dia kurang elektron, that is why dia love elektron. So this kind of species is what we call as electrophile. Okay, so an electron deficient species ataupun electron poor. Okay, so electrophile adalah electron deficient species. Meaning later on dia akan accept electron. Dia akan accept electron from siapa? Dia akan accept electron from nucleophile. Okay, so it can be either neutral or positively charged. Okay, so it is also known as electrophilic reagent. Okay, so pasal tak kat sini positively charged. Okay, bermaksud anything yang ada positive charge, cation lah, cation, any cation, they are considered sebagai electrophile. Okay, remember how macam mana cation terhasil? Cation terhasil at the first place, cation terhasil adalah sebab dia memberi elektron dia kepada someone else kan? Okay, so bila dia memberi elektron dia tu, so that is why diri dia sendiri jadi kurang elektron. So bila dia dah jadi cation, so dia digelar sebagai electrophile. Okay, so kita tengok example untuk electrophile ni. So obviously cations macam saya cakap tadi. Okay, so cations such as H+, H3O+, so you must be familiar, familiarkan diri kamu dengan H3O+ dengan NO2+, especially H3O+ lah. Okay, and then carbocation. Remember in our previous lesson we learned about carbocation. Okay, carbon yang ada charge positif. And then kita ada juga contoh lain seperti Lewis acid, and then oxidizing agents such as Cl2 and also Br2. Okay, and then neutral molecule is the one that with empty orbital. Tapi misalnya neutral molecule yang kamu kena take note is actually this one lah. Kita punya Cl2 dengan Br2 ni.
Okay, tu yang kamu kena take note untuk yang neutral molecule. Lepas tu kita ada metal ion. So metal ions is obviously cation ion juga sebenarnya. Okay, so this one is electrophile. Electrophile adalah spesies yang kurang elektron. Electron deficient species, electron poor species. Okay, so that's why dia akan memerlukan elektron. Elektron pula dia nak dapat daripada mana? Elektron dia akan accept from nucleophile. Tapi kita belum masuk nucleophile lagi. Kita masuk dahulu electrophilic site. Okay, so you know that electrophile, perkataan electrophile tu sendiri tadi bermaksud dia adalah electron deficient species. Okay, so in the case of electrophilic site, okay, there are molecules with low electron densities around a polar bond. Jadi, kita punya starting material, kita punya site ni, site kita adalah macam alkane, alkene, alkohol, carboxylic acid, amino, kita punya carbonyl compound macam ketone, aldehyde. Okay, itu semua adalah site sebenarnya. Okay, and then bukan semua site ni adalah ada polar bond. Okay, so certain ada polar bond. Bermaksud bila dia ada polar bond ni, dia punya electronegativity tak sama. So that is why example yang diberi kepada kamu kat sini adalah macam carbonyl, haloalkane dengan hydroxy compound. Why? Because antara carbon dengan oksigen, kalau untuk yang carbonyl compound ni, carbon is partially positive, oksigen pula partially negative, because oxygen is more electronegative compared to carbon. Okay, in the case of kita punya haloalkane pula, so antara C dengan X, so X halogen is more electronegative, that is why dia partially negative kat sini. So antara kita punya carbon dengan alcohol group pula, specifically antara carbon dengan oxygen is more electronegative, so that is why sini partially negative. Jadi the site yang with low electron density is actually carbon. Okay, so carbon ni sebenarnya adalah the site that has low electron density. So that is why bila ada perbezaan in terms of electronegativity macam ni, automatically kita panggil site ni sebagai electrophilic site. So siapa yang akan attack dia nanti? So since dia adalah electrophilic site, yang akan attack dia adalah nucleophile. Okay, so dia konsep dia sama macam positif dengan negatif ion. Okay, positif dengan negatif ion, so dia akan attracted to one another lah. So sama juga case macam electrophile, nucleophile. Electrophile takkan kacau electrophile. Okay, sebab dua-dua miskin. Apa nak kacau sesama dia orang? Okay, so kalau yang the only one yang akan kacau electrophile adalah nucleophile. Okay, sebab nucleophile ni pula adalah spesies yang, let's have a look at it. Okay, so nucleophile pula, it means nucleus loving. Okay, so they are basically electron rich species. Okay, so disebabkan dia electron rich species, dia kaya dengan elektron, so that is why dia akan jadi electron pair donor. Dia yang akan memberi elektron dia. Okay, kaya kan? Kaya mestilah tolong yang miskin. Okay, so a nucleophile can be either neutral ataupun negatively charged. Negatively charged. So any anions are basically considered sebagai nucleophile. Sebab kalau kita guna konsep yang sama macam tadi. Tadi cation ni kita fokus on anion kan. Macam mana anion ni jadi negative charge at the first place? Because dia gain elektron kan. So bila dia gain elektron tu menyebabkan dia banyak elektron, dia kaya dengan elektron. So that is why kita panggil ni sebagai electron rich species. Okay, so it is also known as nucleophilic reagent. Okay, so examples untuk nucleophiles adalah obviously anions. Okay, anions such as hydroxide ion, kita ada alkoxide ion, chloride ion, cyanide ion. Okay, and kita ada carbon ions, carbons with negative charge. Okay, and then we also have Lewis base. Kalau tadi ada Lewis acid untuk nucleophile, kita ada Lewis base. Okay, tapi miss tak
kamu tak payah risau sangatlah dengan nama Lewis base ni. Kamu lebih fokuskan dengan contoh ni. Okay, so kita tengok kita ada contoh ammonia dengan water kat sini. And then kita ada reducing agent. And also, okay, last kali ni Miss nak relate balik dengan ammonia dengan water sebenarnya. Neutral molecules with lone pair electrons. Remember ammonia dia ada lone pair. Berapa banyak? Lone pair dia ada 1 dekat nitrogen. Okay, meanwhile water pula adalah spesies yang ada 2 lone pair. So dekat oksigen kan specifically. Okay, so basically kenapa water dengan ammonia are considered as the nucleophile because they have lone pair. So bila ada lone pair bermaksud kaya lah dengan elektron. Okay, jadi now kita tengok pula kepada nucleophilic site. Okay, so nucleophilic site pula kita ambil the term daripada nucleophile lah, bermaksud kaya dengan elektron kan. Okay, jadi kita nak kena fikirlah site kita. So tadi Miss dah bagi banyak contoh kan. Kita ada contoh alkene, alkyne, benzene, alkohol, carbonyl, carboxylic acid, haloalkane and so on. So kalau kita pergi balik kepada electrophilic site adalah something yang ada polar bond. Okay, sebab dia ada beza electronegativity. So bermaksud nucleophilic site pula is something yang tak ada polar bond. Okay, tapi ada satu point yang kamu kena ingat. Nucleophilic site, okay, they are high electron density. Kamu kena focus on carbon-carbon multiple bonds. Okay, so we will only be focusing on sites yang ada carbon-carbon multiple bond, be it double bond ataupun triple bond. So antara semua senarai classes of compound yang Miss sebut tadi, yang mana yang ada multiple bond? Obviously, kita ada alkene, kita ada alkyne, and also kita ada benzene. Okay, so kita ada inilah, ada 3 ni sahaja sebagai nucleophilic site. So kalau ini adalah nucleophilic site, so siapa yang akan attack dia nanti? So yang akan attack adalah electrophile yang akan attack. Okay, sebab dia dah kaya dah. So yang kaya takkan attack kaya lah. So yang miskin nanti yang akan attack dia. Okay, so now kenapa nak keluar je semua ni kan? Okay, barulah kita pergi kepada part yang seterusnya. Cumanya kita just summarize sekali lagi. Okay, so kalau electrophile ni, electrophile adalah spesies yang miskin dengan elektron. So siapa yang akan jadi electrophile? So obviously adalah cation. Okay, and then kita ada juga carbocation, carbon with positive charge. And then kalau contoh yang neutral molecule dia adalah macam AlCl3 ataupun Cl2 ataupun Br2. Okay, ini semua yang sebab dia orang ada empty orbital lah. Okay, and then kalau electrophilic site pula adalah classes of compound yang mempunyai polar bond. Okay, for example adalah macam alkohol. Okay, kita ada haloalkane. And then kita ada macam carbonyl. Okay, so semua ni sebenarnya kalau kamu ingat balik apa Miss cakap tadi, semua ni yang bahagian yang miskin sebenarnya adalah bahagian carbon. Okay, sebab carbon adalah the one yang partially positive. So sebenarnya bahagian carbon sebenarnya yang low electron density. Okay, kalau kita tengok pula kepada nucleophile, so nucleophile pula adalah spesies yang kaya dengan elektron. So dia terbalik je dengan kita punya electrophile. Okay, for example adalah anion, and then kita ada carbon ion. Tapi carbon ion ni sebenarnya kamu akan jarang jumpa lah. Okay, kamu akan lagi selalu jumpa carbocation ion compared to carbon ion. And then neutral molecule, for example macam ammonia dengan water, because they have apa ni? They have lone pair. Dia ada lone pair. Okay, and then kita ada juga nucleophilic site. Okay, so nucleophilic site pula kita fokus on multiple bonds between carbon dengan carbon. Okay, jangan confuse dengan ini. Ini memang multiple bonds juga, tapi ini adalah antara carbon dengan oksigen. Okay, so ini bukan kaya, ini tak considered kaya, okay, because they have different in electronegativity. So kita tak boleh katakan diorang ni kaya. So the only one yang kaya adalah antara bila carbon dengan carbon.
sebab dia orang share elektron tu equally kan. So they are said to be high electron density kat situ, okay, rich with electrons. So kita ada alkene, kita ada alkyne, tapi alkyne ni kita tak tengok sangat lah, kita lebih kepada tengok alkene, and also benzene later on. Okay, benzene pun ada carbon-carbon double bond kan, dalam ring dia tu ada 3 pula tu. Okay, so keep in your mind that electrophilic site ni akan kena attack oleh nucleophile. Okay, and then nucleophilic site pula dia akan di-attack oleh electrophile. Okay, tapi kenapa arrow Miss tunjuk macam tu kan, because arrow tu adalah menunjukkan pergerakan elektron. Remember, the curve arrow dia menunjukkan pergerakan elektron. So pergerakan elektron will always be from the one yang kaya kepada yang miskin. Okay, it's just that electrophilic site ni kena attack oleh nucleophile. So kalau kita nak tunjuk arrow later on, nucleophile pergi electrophilic site. Meanwhile, nucleophilic site pula akan kena attack oleh electrophile. Tapi bila kita nak tunjuk pergerakan elektron, it will always be daripada nucleophilic pergi kepada electrophile. Okay, itu in terms of kalau perlu tunjuk arrow lah. Okay, so now barulah kita nak pergi kepada the 3 types of reaction yang ada dalam organic reaction. Okay, so main types of organic reaction ada 4 sebenarnya. Okay, tapi dalam tu tadi kita belajar 3 je kan. So ada addition, whereby addition ada 2 jenis, electrophilic addition, nucleophilic addition. Substitution pula ada 3 jenis, electrophilic substitution, nucleophilic substitution, free radical substitution. And last kali kita ada elimination. So ketiga-tiga ni yang kita nak kena tengok later on. Okay, tapi elimination ada satu je lah, dia tak ada no such thing as electrophilic elimination or nucleophilic elimination. No. Okay, and ada satu lagi yang kamu tak belajar lah, tapi later on in PST kamu akan belajar. Okay, rearrangement. But then kita just focus on these 3 only. Okay, 3 ni sahaja. Okay, so the first one adalah addition reaction. Okay, so a reaction in which atoms or group of atoms is added to adjacent atoms of multiple bond. Okay, jadi as you can see here, dia bagi tahu kita ada atom yang kita akan tambah dekat multiple bond. Okay, so multiple bond kat sini dia tak specify sama ada antara carbon dengan carbon cakap kan. So bermaksud it can be anything. It can also be between carbon dengan oxygen. Okay, and then there will only be one product is produced. Okay, so for example, let's have alkene then. Okay, alkene sebab dia ada double bond kan. So let's say kamu masukkan reagent AB. Okay, kita akan reactkan alkene with AB. So what's going to happen is the pi bond, okay, the pi bond ataupun maksud one of the bond dekat multiple bond ni, apa yang berlaku adalah the pi bond akan breakdown. So bila dia breakdown, dia buat bond baru. Okay, so what's going to happen here is the double bond akan hilang lah. So tinggal jadi single bond sahaja. Okay, and then ni 2 bond yang masih ada tadi kan. So apa Miss cakap tadi? Double bond akan buka and dia buat bond baru. Bermaksud nanti akan ada 2 bond baru yang berlaku kat sini. So siapa yang akan masuk nanti kat sini? Yang akan masuk adalah A dengan B. Okay, so as you can see, dia cuma ada one product sahaja terhasil. Okay, and meanwhile kamu punya starting material, it has to be multiple bond. Okay, therefore the reagent later on yang masuk, dia akan masuk dekat carbon-carbon double bond tu nanti. Okay, so tips dekat sini adalah, as you can see here, carbon kat sini kan, fokus on carbon yang sebelah kiri je. Dia ada 3 benda yang attach dengan dia. 1, 2, 3. Okay, carbon yang ni pun ada 3 benda attach dengan dia. 1, 2, 3. Tapi bila benda tu adalah addition, so as you can see, bond dia akan bertambah. Benda yang attach dengan dia akan bertambah. So carbon yang sebelah kiri ni tadi ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 dah sekarang ni. Carbon yang ni pun dia ada bertambah benda yang attach dengan dia. 1, 2, 3,
4. So that is why ini dianggap sebagai addition. Okay, so there are two types of addition. Kita ada electrophilic addition and then kita ada nucleophilic addition. So it depends siapa yang akan attack site tu nanti. Kalau yang attack site tu adalah electrophile, therefore it will be called as electrophilic addition. If yang attack kita punya site tu adalah nucleophile, therefore kita akan panggil ni sebagai nucleophilic addition. Okay, so let's have a look secara ringkasnya lah electrophilic addition ni. So electrophilic addition, it is initiated by electrophile. Okay, so whereby electrophile tu nanti dia akan accept electron daripada nucleophile. Okay, so typical reactions of an unsaturated compound such as alkenes dengan alkynes lah. Because alkene ni tadi nucleophilic site ke electrophilic site? Alkene kaya elektron kan? So this site is what we call as nucleophilic site. Okay, sebab dia kaya. So since alkene kita adalah spesies yang kaya, which is nucleophilic site, therefore Br2 ni akan jadi kita punya electrophile then. Okay, so ini diconsider sebagai electrophile. Therefore, bila dia react tu nanti, so apa yang berlaku adalah, rupanya dah ditulis nucleophilic site, and then Br2 adalah electrophile. So nanti nucleophilic site ni dia akan bagilah elektron dia kepada electrophile. So this is what we call as electrophilic addition. So carbon ni, so mesti tandakan carbon ni. Carbon ni mesti kan, sini mesti letak hashtag. Okay, so carbon yang kita akan fokus kat sini adalah ni, carbon yang star dengan carbon yang hashtag ni. So as you can see, bertambah benda keliling dia. Kalau carbon ni tadi, dia cuma attach dengan carbon ni satu, and then dia attach dengan hydrogen, and then dia attach dengan carbon yang ni. So ada 3 benda. But now, kalau kamu tengok, dia ada carbon, dia attach dengan carbon ni, dia attach dengan hydrogen, dia attach dengan bromine, dia attach dengan carbon juga. So ada 4 benda. Okay, so kamu kena perhatikan dekat bahagian mana yang berubah. Okay, in order untuk tahu dia addition ke apa. Okay, and then yang ni pula nucleophilic addition. So nucleophilic addition, obviously it is initiated by nucleophile. So nucleophile ni nanti dia akan pergi attack lah electrophilic site tu. So yang ni akan usually berlaku dekat carbonyl compound. Carbonyl compound kan dia ada C double bond O kan, ada double bond O kat situ. Okay, jadi ini adalah considered sebagai nucleophilic site disebabkan ada perbezaan antara electrophilic site. Electrophilic site ini adalah electrophilic site because ada beza antara electronegativity dia. Okay, therefore partially positive dengan partially negative kat sini, therefore ini dipanggil sebagai electrophilic site, whereby HCN pula automatically akan main peranan sebagai nucleophile then. Okay, therefore that's why dia ni dipanggil sebagai nucleophilic site. So let's just focus now. So as you can see, dekat sini kamu ada nampak double bond. Okay, tapi bila dekat sebelah ni dah tak nampak dah any double bond. Okay, so just tengoklah apa yang berlaku adalah okay, carbon ni, so mistarkan dia. Okay, so as you can see, carbon ni sekarang ni dia ada 3 benda attach dengan dia. 1, 2, 3. But kalau kita tengok sini, dia jadi 1, 2, 3, 4. Bertambah. Addition lah. Okay, so same goes to oxygen kat sini. Oxygen kat sini dia satu benda je dia attach dengan carbon je dia attach. Tapi now as you can see, this oxygen here dia attach dengan carbon and also hydrogen. Dia pun bertambah juga benda yang attach dengan dia. Okay, therefore ini dipanggil sebagai addition. Sekarang ni kelas fokus kita adalah lebih kepada untuk kamu kena pasti benda tu undergoes addition, elimination ataupun substitution. Okay, kalau kamu tak pasti lagi benda tu nucleophilic ke electrophilic ke, it's okay. Okay, benda tu akan ambil masa sikit. With more practice later on, kamu akan faham yang tu. Tapi main focus kita sekarang adalah kita kena tahu benda tu undergoes addition ke tidak. Benda tu yang paling penting sekarang ni. Okay, so now we're done with the addition part. Kita nak tengok substitution pula. Okay, so I think substitution, kamu patut faham kot apa dimaksudkan dengan substitution. Ganti, kan? Macam main bola, ada substitute player. Seorang keluar, seorang akan masuk. Okay, so kalau ada 11 player, so kalau seorang keluar, seorang masuk, masih lagi ada 11 player. Kalau ada 2 orang keluar, 2 orang masuk, masih lagi 11 player. Okay, so tu hint dah tu pasal substitution reaction ni.
Okay, so substitution reaction dekat sini adalah a reaction in which atoms or group of atoms in a molecule is replaced by another atom or group of atom. Kita just gantikan sahaja. Okay, normally two products are produced. So two products ni adalah satu adalah main product. Okay, dia akan consist of main product and also dia akan consist of side product. Okay, so sekejap. Okay, so for example, kita ambil carbon yang ada OH, misal ambil alkohol, okay, and then kita reactkan dia dengan HX, okay, kat sini. So apa yang berlaku adalah, so let's say sekarang ni Miss tukar supaya kamu nampak. So Miss buat macam ni. Okay, so fokus kita adalah kepada side kita ni. Side kita ni, alcohol side kita. So, as you can see, alcohol side ni, dia ada OH. Tapi, bila tengok dekat bahagian produk dia, apa yang berlaku adalah, it is no more alcohol. Okay, so sekarang ni, bahagian OH tu tadi telah diganti dengan halogen. Ada halogen dekat sini. Apa maksud? OH ni keluar tapi X yang masuk. Okay. So, ini dikatakan sebagai substitution. And macam Miss cakap tadi, kalau player bola tu tadi, kalau ada 11 orang, 2 keluar, 2 masuk, masih lagi 11. So, sama juga ni. So, carbon ni sekarang ni dia attach dengan 4 benda. 1, 2, 3, 4. So, ada 4 benda keliling dia. Tapi despite OH ni keluar, okay, tapi X masuk, so masih lagi ada 4 benda keliling dia. So, ini adalah considered sebagai substitution. Okay, so yang tadi Miss cakap dia ada side product kan. So, ini side product dia. Sebab apa? Daripada HX ni, yang masuk adalah cuma X. Yang tinggal adalah H dekat sini. So, OH ni keluar pula, dia akan attracted dengan H ni, maka terhasillah water kat sini. Okay, so usually akan ada side product lah kat sini. And kena tunjuk kalau diminta equation untuk ini. Okay. So, example. Okay, so there are 3 types of substitution. Kita ada free radical substitution, electrophilic substitution, nucleophilic substitution. Tapi free radical substitution ni very simple lah. Macam mana kita nak tahu dia undergoes free radical substitution? Dia punya condition mesti ada sunlight. Itu yang paling penting. Okay, so kita tengok free radical substitution dahulu. So, substitution reaction which involve free radicals as intermediate species. Okay, so there are 3 steps in free radical substitution. Yang ni kita akan tengok kemudian dekat chapter seterusnya, chapter alkane. Okay, so Miss tak go through yang ni lah. So, for example, so let's say kamu ada CH3CH3 react dengan Cl2 with the presence of UV, presence of sunlight. So, what's going to happen is, dekat kita punya CH3CH3 ni, one of the H akan keluar. Okay, tapi siapa yang masuk? Cl yang masuk. Okay, so Cl yang masuk, therefore ini considered sebagai substitute lah. Substitution. One of the H is being substituted by the Cl. Okay, H yang keluar tu tadi pula pergi ke mana? Okay, kan sini kita ada Cl2 kan, ada 2 Cl, tapi yang masuk cuma satu je Cl kan. So, satu yang tinggal tu dia akan attach dengan Cl tu, terhasillah HCl kat sini. So, HCl kat sini adalah kita punya side product. Ini kita punya main product lah. Okay. And then kita tengok kepada electrophilic substitution. So, electrophilic substitution ni usually berlaku kepada aromatic compound. Maksud benzene ring. Okay, so benzene ring, it has a high electron density. So, bila dia high electron density, maksud dia kaya dengan elektron, benzene adalah considered sebagai nucleophilic site. So, kalau dia adalah nucleophilic site, siapa yang akan attack dia? Electrophile. Sebab tu ini dipanggil sebagai electrophilic substitution. Okay, so for example, kita ada benzene ring kat sini. Okay, so benzene ring dia akan react dengan Br2, tapi ada condition dia lah, dia kena ada catalyst dengan dia. So, apa yang berlaku adalah, okay, bear in mind, okay, dekat setiap satu carbon kita ni ada hydrogen. Okay, so that is why ini considered sebagai substitution. Okay, so Br dekat sini dia substitute one of the H
in the benzene ring. Okay, so that is why ini considered sebagai substitution. Okay, so H keluar and then one of the BR akan bermasuk ada tinggal satu lagi BR kan, so that is why kamu dapat side product dekat sini. Okay, and then this is considered sebagai nucleophilic site. So automatically BR2 is considered as electrophile then. So that is why ini dipanggil sebagai electrophilic substitution. Okay, so kamu ada juga nucleophilic substitution. Okay, so usually yang ni adalah berlaku untuk alkohol ataupun haloalkane. Okay, so for example kita ada haloalkane kat sini. So haloalkane adalah considered sebagai electrophilic site. Okay, therefore kalau ini electrophilic site, automatically ini adalah nucleophile. After all dia adalah anion kan, so nucleophile will always be anion considered sebagai nucleophile. Okay, so that is why ini considered sebagai nucleophilic substitution. Kenapa substitution? Sebab kita tengok produk. Okay, kita tengok produk. So tadi supposedly CH3, CH2, BR, tapi sekarang ni BR hilang, yang masuk adalah OH. So BR telah diganti oleh OH. So that is why yang ni considered sebagai substitution sahaja. Okay, so BR keluar, so BR negatif considered sebagai dia punya side product. Okay, ini adalah main product. Okay, so electrophilic site, nucleophile. Okay, and last kali elimination. Okay, elimination is very simple. Okay, where it automatically daripada perkataan elimination tu kamu tahu ada something kena buang kan. Okay, so a reaction in which atoms or group of atoms are removed from adjacent carbon of atoms to form multiple bonds class. To form multiple bond. So sebenarnya elimination ni dia sort of terbalik kepada addition reaction. Addition reaction tadi kita start dengan something yang ada multiple bond and then kita end with something yang without multiple bonds kan. Okay, tapi now kita start with something without multiple bonds but it ends with something that has a multiple bond. Okay, so for example kita ada alcohol. Okay, sebenarnya Miss tak suka sangat ni. Kalau boleh betulkan please. Supposedly sini adalah O and then H. Okay, sebab mana ada carbon attached dengan H, and then attach lagi H tu pula attach dengan O, mana ada macam tu kan. Okay, so kita ada alkohol kat sini. So alkohol, in order untuk kita remove water daripada dia, kita akan memerlukan concentrated sulfuric acid. Therefore kita akan remove water class. Okay, kita akan remove water from adjacent carbon. Kita akan remove OH obviously. So OH kita remove daripada C yang ni. So H dia jangan pula kamu remove daripada carbon yang sama. H pula kamu remove daripada the next carbon. Okay, mesti carbon yang sebelah jangan pergi carbon yang jauh sangat. Okay, pergi carbon yang sebelah je. Okay, therefore kita akan remove H yang sebelah. So kita remove water tu. So apa yang berlaku adalah antara dua carbon ni nanti terhasillah double bond. Okay, so water pula keluar and kita anggap itu sebagai side product. Okay. Okay, so unsaturated molecules are produced. Kamu akan produce compound yang ada multiple bonds. Okay. Okay, so ini adalah another example whereby ini pula kamu diberi haloalkane. So haloalkane, actually this is not the reagent yang digunakan. Dia akan guna KOH with ethanol. Okay, so barulah dia akan produce dua ni. Okay, tapi tak payah risau sangatlah pasal reagent ni. Fokus kamu adalah lebih kepada kita tengok apa kita punya reactant and apa berlaku dekat produk dia, bahagian produk dia, in order untuk kamu tahu whether it is elimination ke addition ataupun substitution. Okay, so macam Miss cakap, addition adalah terbalik, elimination adalah terbalik kepada addition. So kalau addition tadi kamu akan nampak penambahan benda yang attach dengan carbon. Kat sini pula dia akan nampak berkurang. Okay, so let's say kita ambil carbon yang ni, ada 4 benda, 1, 2, 3, 4. Therefore kat sini pula kamu akan nampak kurang lah supposedly. So this carbon here 1, 2, 3, so it undergoes elimination. Okay. Okay, so now you need to try this question whereby you need to state whether each reaction is addition, elimination ataupun substitution. So there is no need for you to
specifically identify sama ada dia adalah nucleophilic addition ke, electrophilic substitution ke. Okay, tak perlu. If kamu nak buat benda tu, boleh. Okay, kalau kamu nak try jap, okay, try to test your knowledge, pemahaman kamu, try to test your understanding, you can do that. Tapi Miss lebih nak fokuskan kamu try jawab whether it is addition, elimination ataupun substitution sahaja. Okay, so tips dia macam tadi Miss cakap lah, look for the changes in number of atoms attached to the carbon. If more atoms bonded, therefore addition. If fewer atoms are bonded to the carbon, meaning elimination. Tapi if the number of atoms attached to the carbon are the same, therefore it is considered as substitution. Okay, so slide yang warna hijau ni, okay, slide warna hijau ni Miss nak kamu baca sendirilah. Sebab kenapa Miss letak warna hijau ni, sebenarnya it is only your untuk extra reading kamu sahaja. Okay, so I want you to do it on your own. Ini adalah cara untuk identify whether it is electrophilic addition ke whatsoever. Okay, so yang ni Miss go through cepat jap. So sini pun nanti kamu boleh cari sendiri. Okay, so ada satu lagi try this sebenarnya. So again, Miss nak benda yang sama sebenarnya. Apa yang kamu kena buat, you need to state the type of reaction. So there's no need for you to be specific. You can just write down your answer whether it is addition ataupun elimination ataupun substitution. Okay, so I think that's all class. Okay, so just don't forget to submit your answers. Bye bye.